Good morning bhaiya song, haino hai lamsao ani tini chikonsa video o. Hwnkha hwnkhe tabuk hwnkhe ang phung jora ba bachakha, bachaui video upload khaina phaijak, hwnkha hwnkhe mwnaigong hwnkhe to bo bachayokho, hwnkha hwnkhe naidi ang bo jaga phaijak, obo hwnkhe borokni girja ganani kheto ar kotorma ekdom belai khe toro. Ayang phaising khai to nok bising khai tar maya do, oboni bai se ang oro ma phaio. Hwnkha hwnkhe norokno omo naikong sini school rok phunukna hinwi phaijak. Naidi o yang phaisingni parani abaha oro. Phungai siri siri phaina hinwi tongma se, abo se dakti bachai maya. Hwnkha hwnkhe tabuk phaikha. Phungai siri siri to phaimaliya. Tabuk hwnkhe exact pura Bidya Mohan Para da hin. O jaga o sobaijak. Hwnkha hwnkhe yang phaisingno suja thango. Obo naidi church. Obo bo kaisa. Ayang suja thangkaino malaio school. Hwnkha hwnkhe ang norokno thangwi school o phunukgano. Hwnkha hwnkhe o school o jara porinai borok ano ani video nai tongkha hwnkhe comment khai sadi. Obo wngkha Bidya Mohan Parani kaisa chikonsa phalnok eba dogan. O jagano obo parani borok rok hati khai chalaio, sario hwnkhe o bazar open wngkha. Bo khulogo hwnkhe tamoni hwnkhe phung aisiri siri bwla aswk bui phaio kota khulok bai dogan rok. Para o phaikhe no toksa tokmilek ni khorang ekdom pwnglaimani khwna khaino bwkha swrangwi thango hwnkhe ayang naidi nana bwrwichwk masa sejna bwthai khagwi tongo. Tei swrapsa tongkhaino malainai tei besi kwrwikha. Ayang ni view rok phunukdi. Ayang no phunukdi. Finally, eko malaikha. O jaga bai signboard rijak. Holy Angel School hinwi. Sikarai Para, Kalyanpur, Khowai, Tripura hinwi rijak tongo. O signboard rijak tini habwi ma thango, Debragala, hwnkhe o school malainai. Tabuk o school phaising sobaijak, hwnkha hwnkhe norok nai tongdi, tei kisa pore hwnkhe no malainai yang phaising no. Eko, abo wngkha o school. Tamo na? Lock rijak. Chwng bo chabi twi phaijak liya hwnkhe ba. Naidi. Obo. Bo class jora? Ha? Bo class ni simin bo class? 5 jora. Nursery ni simin class 5 jora o school o. Jugar. Tabuk hapnani bagwi jugar khai tongo, hai phano habwi manglak. Tamo khe tala rijak. Chwngbo chabi twi phaijak ya. Yang khe pura bagan. Bagan mang pura. Kotorma. Yango toilet swnamwi tongo hakor. Eno kuthuk. Eko tabuk khe lama mankha, oko obono school malik chabi bo twi phaiya, tabuk khe tabuk lama mankha, tabuk norokno habwi phunuknai. Eko. Chabi bo twi phaijakya chwng, gate bo bondo se, ayang tei tala rijak hwnkhe chwng yang twi se habo. Obo bo o school malik bo twi phaijakya hwnkhe chabi. Ayang khe norokno ang phunukma khamu. Hai phano kuno wngya. Obo nainadi. Joro khai class 3 or class 4. Tei yango yang nai. Staff room yang sing nai. Oro khe manrok tonjago. Kath rok, tin rok. Moto agini kwcham se. Kwcham. Kwcham area. Pura swkakjak. Destroy. Yang, mo khe je takni kwtal tangmani. Ang tabuk phai sokpaijak, oko naidi, Holy Angel English Medium School, Sikarai Para, East Gilatoli, obo Khowai district o no khopjago. Hwnkha hwnkhe o school o admission wngna muchung khai norok wngdi, school bo chao, obo English medium se, actually admission date hwnkhe to paijak hwnkhe next year o jodi wngna hwnkhe o jaga wngwi mano, school onek kaham se. Hwnkha hwnkhe student rok bai bo malai phunukma khamung, tamoni hwnkhe tini school bondo bwla, oboni bagwi hwnkha hwnkhe bisingo rok habwi phunukna hwnphano chabi twijakya, oboni bagwi phunuk maliya. Hwnkha hwnkhe next time rogo jodi phaiwi phunukma kha hwnkhe ang phunuknai norokno. Hwnkha hwnkhe chwng tabuk o jagani thanglai sinai nogo, hwnkha hwnkhe nogo thangwi chwng malainai. School phaisingni thangwi ako baiwi mairok chabaiwi tabuk hwnkhe girjao haino mwnai bo guitar swrwngtwtwi hwnkhe haino o jaga o mobile bo charge rwkha, haino rest nai tongphaikha. Borokni girja ekdom kotorma se obo, naidi. Borokni no abo mwnai gongsoni girja. Satung bo tungmani tungmani sai lab kwrwikha. O satung aswk ta tungsidi. Eel fish romwi tongo ayang. O jaga ba chikon phano ama khe a tongo. Mwnai gong bai dadu o jaga eel fish romwi tongo. Naidi norokno phunukgana bwswk mankha eel fish. Eel fish norok o ani mung mankhai sadi, ang to ani mung rok aswk manya. Je karphu kaisa no sinio ang. Buko. Ama sasi kari miya bo yang khai. Hi nwng ekbar buna ba. Buna da reng. Budi. Obo paikha hwnkhe nwng ekbar budi do. Yango jal bunani sikilai tongo. Ba, nwng ba kwrwng hwnla ha? Ba. Ayang side di. Wah. Tanana. Wah. Ba, koita rok kakhana? Buko bwswk mankha phunuk dikte. Aswk naithok tongmaya. Aswk naithok tongmani baba. Bwsa ba? Ha? Ha? Boroni baba? So khapangni friends song, tini video aswk no wngsinai. Hwnkhe norok naithokjak khe ba like tei comment khaidi. Tei please khe ani channel no subscribe khaijak khe subscribe khaidi. Hwnkhe tini bagwi aswk no wngsinai. Bye.